Jeta nai tongnai taku bukup sama sini channel hai kha ko purbaya sak sogo ang tabak thang tongo kami ni blog rok khlai jay de ha ali asai dro bo hai jarao mai ro bor jay ko pro khlai man sing ketini ang kamio thangai tongo jeng kamio asai mani kamio tongui tor mani kami ni tong thok mung tei nai thong mung juda kami ni goron juda angke ang kamio soptuyo khetorok tongo tak ang ali sikon poro thangmani jok joto nai tonai taku bukup songna phuno ha ingke tabok baksa mai kodrong ke mai moi rai ti sa bai jak baksa ba kelek ku rong ke mai ra mai ya kho mai rong ni tongo ang je phonok manok masak phonok nai ke no tini ni kami ni blog no ni rok kreng gai ang baksa nai tongai satong kupuma nai le bisa nai sing tong nok le busuk rok ang tabak kheto tong an di sok phale ha mai taklai sekang dai ti bor nyareng manai rong ke sa ha kusuk kheto ni kwa ma bor ma yang bai ha nang man jao wa ti ma lia ke ali bura rai pai jar jara lai jar ko phai ke ba apro ba bor ti ma lia ke kheto mai bor ma yak bang mang pai bela le mai ha bai la na khorok sa bai tin tongan muska ang sai chung bolong lo phai tongan khorok sa bai le ma lai la lama o an mai sing dai ke mai mo thaya kho ga le o no bar wa ti phai man ni hai ke mai thu wa ti bai no bar bai ke ba so kan so jak sung pai ta ga mono rai na ni ke sing sang koi shok na ning ro sa so ma ra bai jan ko khat su hai bu mai ko tal ma wi haslu ke ta ra ti ma lai ra prong ke sing koi mai ma ra ma ro po pai bai jan cha ta nam terlalu dorong ku la sa ran san kosong na lama ko to sok ni sangtes ke kami ni nai thong mung tong thong mung juda kami ni goron juda kami ni buphang wa phang nok bar bong bar tok sa to mulei hai nai bukhao tong thong ma ma bukha thak sang ma ma bukha par ro phai ke ni rok krang i tong bai di chini channel bai he kol bukha hingra bo bar klai jak hingra buphang mất tuổi sắp là cũng phơi cái sang này thôi này tôi coi sẽ bát tông này bu bà đi khó tao bằng cái hôm nay tôi cái bát bà này pukri rục ngô hôm nay tôi cái bát tông này hôm nay tôi cái bát tông vậy ke bisa salhan nai tong ha nakha nai tong sak tei bar mane lai tei ang tei tes pro bar phai mane orani tak kasai hing tongu lama limi ma tei kisi tes pro mai rok lang thang bai mani ba tak mai rai pera jang mai ha darong mai thang ai
mai sol ham le na da hai ya da bolongan da ba makra na ya da dun hai siklai ke mo dun bolong isa aga da ngi di bolong tongo dun sim ke ba makra rok ha ke phai mai sa phai ba o lai mo phang makra bai baga ang lai maka leng krong haka apni kisha hasal tangong ke ba har jaga wang ke he dono yang ga nagi di thung rabar bagan mang na ke ar jaga wo ban butong kaisa sal hajak siklai tang harong ke kisa sinuk jak tang si asai ma ha sini rangsa khani triprao mai bai khol bai moi bai bu phangwa phangbai hathai hapong bai te rangsak ni mai thai bai amosangjak sini hani bumol sini ha amani khuriyo amosangjak or jagao no sangbu jotona tang pothok nai thokhe amosangri tanglai nai ke tini ni blog no ni rogya phansi pai thak jora krungai nai tangmani bangai apai playa khani hajang mungtai khulomong jotona ya phau tabok sini channel ni rog joto nai support khai tong haina bus kango bo tei kabang ke support khai jadi ke sini channel no kabang ke je masak share khlai bai di like ro bai di comment ro khlai bai di te subscribe kaisa je khlaya tong nai rok client ta pok bai jadi ke sini tini ni kamio thangai phirok phai mani blog ini jarate asuk jara nang sitang bus kani salo hai ketal video to boi hendra wai mala lai pinai jotona na kaka